Ifikile imini ekade icelwa namhlanje. Niyamkhumbula uKC Undercover? uBrown Mokgotsi uthi ufola kula category leya. Uthi yena ngo-1999 apho waba yi-informant yasesiphoyiseni. Uthi yena waba yi-agent yo-crime intelligence. Yaninzi lento akayithetha ndangemva. Phofu ke uthe eqala wabe esithi chief evidence leader. Ilanga la namhlanje libekelwe nje uba uBrown Mokgotsi asixele into akafuna ukusixelela. Not yet akazuphendula zonke izinto akacholwa ngazo. Okwanamhlanje nje uzabe esixelela wonke umrube novoba akafuna ukusixelela wona. Sathula samamela. Weza ke wasixelela into ba yena uzezo informant uzezo agent ezo. Wasixelela ngama-handler, wasixelela ngama-co-handler. Yaninzi lento nangemva uthini. Ivolume ndizoyenyusa xa ethetha ngoba uGeneral Mkhwanazi uyimember wa-recruitwa yi-CIA. Ndathi mina nakya ayonto engasimangaza mosileyo thina. Xa singathiwa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyimember ye-FBI ayonto engasimangaza mosithina leyo. Ndathi mina nakya cha uzoyiphazama xa kefaka noKing Misizulu ke ngoku. Ndathi mina andimva ke ngoba ufuna ukuthini uBrown Mokgotsi. Masithatheni ba le iphathi nje zizitshayelelo nje sanitshanyelela nje into ngabe uzithethile. Beke sabheda apha ndingekavuka uBrown Mokgotsi buthini. Ngicela nimamele uthini uBrown Mokgotsi. Ndithe ndisamamele leyo wazovela nento kaJohn Wick esithi uKat Matlala nguJohn Wick. Waveza ke phofu into esithi phansi koba uBhekicele wayethe akamazi uKat Matlala wayiveza ngokungathi hayi uBhekicele usiphazamile uyamazi from ngo-2018 kwake kwavela into kaJohn Wick apho ku-investigatewa icase kaJohn Wick under crime intelligence akwakumele ba uyayazi kuthiwa nepicture kaKat Matlala yayikhona apho. Hayibo ufuna ukuthini uBrown Mokgotsi? Ndisayimamele ke lo mrube wakhe but ndifuna uclarify something ne. Upart 2 lapho ndizaqala andingela khona emxholweni ncama kaBrown Mokgotsi. Ndike ndayiva into yoba uKat Matlala andiva namhlanje. Ndike ndayiva into yoba uKat Matlala nguJohn Wick. Kubani uJohn Wick? Ukwenzela singazulahlekelana ne ngoba kwezinye iphathi nizabe nisithi John Wick in case iyavela iyathini nizabe niqhubeka nje nayo lento. Kuke kwa many years ago ne, few years in fact not necessarily many. Kuke kwaduma into yoba apha kunomuntu ofike eMamelodi wabulala igangsters i-members ze-Boko Haram. Intoni i-Boko Haram? I-Boko Haram yi-members ze-gangsters zike zidumile ke nase-Klerksdorp lekwelacala lo Alabama. So yi-members eze-gangsters i-Boko Haram. Kwathiwa hayi kunoJohn Wick ofike eMamelodi wabulele. Ndayithatha ngongathi ngumuntu ozoklina izitrato. Hayibo ndancoma into yoba at least uzoklina izitrato zaseMamelodi. iMamelodi ke ile i-township ele ePitori. Sancoma loo nto leyo ke apho. Hayibo ndayizoyiva lento few months ago into yoba imani uKat Matlala waba nguye ke lo muntu lowo ongubani onguJohn Wick. Phofu wayeklina ezo zitratozo eklinela into yoba ezothatha i-territory. Wayebabulala ukwenzela into bazothini azotake over yonke la territory elacala laphi laseMamelodi kube yakhe. Ndike ndayiva lento even before izathethwa namhlanje nguBrown Mokgotsi. So I wanted to clear that part uba kukhona into engathi njalo ukwenzela mase siqhubeka ngayo le testimony naxiqina ni understand into ba insusa kaJohn Wick yintoni because kwezinye andizuthetha ncam ndingenelela ngaphakathi umcimbi kantoni kaJohn Wick. So uBrown Mokgotsi uyiveza phansi koba lento ike yathathwa igama lakhe kaKat laveza ngaphambili. So uBhekicele njoba sekevela namhlanje eziveza ingathi ngumuntu ongazibani ongazi uKat Matlala. Ndibuye sisathetha phansi komcimbi kaKat Matlala. Uveze into uBrown Mokgotsi okongathi banedilinyana uNational Commissioner Fanny Masemula noBhekicele. But xa umamela ncamne angeke umve uBrown Mokgotsi uba uthini malunga nalento akayithethayo. Because uthi ingathi arrangement kaBhekicele plus uNational Commissioner uFanny Masemula ningalibali ba la tender kaKat Matlala moso le 360 million wayifumana ngexesha lika Bhekicele. So umveza ke ngongathi wayenayo into kwenza uBhekicele kula tender ye 360 million. Amveze sithi ngathi as a result kuvela umcimbi oba baneshenyana uNational Commissioner Fanny Masemula plus former minister Bhekicele. Ingathi uBhekicele eyakhe it's about
I think i-25 million ne ingathi sekebhadalwe i-5 million, then eka National Commissioner Fani Masemula i-10 million, usebhadalwe i-2 million, kushoti 8 million ke ngokapha. Kubhekicela kabhekicele kushota ntoni i-20 million. Andisho banyani kumnje andikemva ngikamkholwa ncamo uba uthini uBrown Mokgotsi, but ndifuna ukuza nani kahle ni understand ba yena utheni, ndizaza namava am noba mna i-views zami zimephi ngemicimbi kaBrown Mokgotsi, because nje ixesha kaVobe asinalo ncam asinaxesha lokudlala lo muntu ozaza azodlalisa azochithela imini. Uyithethile ke lonto leyo. Phofu ke phansi kwala mcimbi kaGeneral Mkhwanazi uthi wayiva basically uze watsho no commissioner into yoba ikuninzi ngamabharebhare yi-hearsay. Injalo ke into umcimbi kaBrown Mokgotsi khanimeni ndizaza nayo kakuhle ku-part 2, because after ithethile lento ndike ndaphathwa nabuthongo kuyo yonke lento ebithethwa nguBrown Mokgotsi, because ebengavakali uBrown Mokgotsi buthini. But into endinganikhonfemela yona, uBrown Mokgotsi ngumntu kaMinister Mchunu, uBrown Mokgotsi ngumntu kaGeneral Sibiya. Ngendlela kathetha ngayo uyemva into yoba uyaba protector bona, uyaba, so yena ungathi ngumntu oyi-undercover investigator nayo investigator bani as a investigator no General Mkhwanazi no General Khumalo nani. Otherwise yena xa kethetha already uyemva into yobukwela ipicala, but uyemva uKat Matlala umthatha umlahla undercover. Zeza ngaye ke ngokupha 2 lapho nza unpacka khona kakuhle ba uthini enhle uBrown Mokgotsi ethetha phofu engavakale. This John Wick appears on the presentation of the intelligence presentation which was presented to Minister Bheki Cele. It has a picture of John Wick, his ID number, it has his previous convictions, pending cases and everything, all the matters that were withdrawn against him. It was in 2018 October, Commissioner. Commissioner, John Wick is Vusemose Ket Matlala. Even the picture is showing that. Now, former Minister Bheki Cele says now he only met him in December 2024. Now, one will ask again. He even said he didn't know him. He invited him to his house, and it was a freebie. He had to take it. And I should also share it's within those messages between me and Ket Matlala. The story that Minister Bheki Cele was in Ket's house. It is true. We actually had to arrest Minister Cele that.